Bijrami sibi smuggler khlaimani koksilsamungo paithago Phulbari Kandi Gram Panchayat ni pradhan no romkha Dharmanagar thanani police, bini mung Sundor Miya. Tangsalo bono Hangkhor Dorbar Nogo tisajak khe kwrak sal jora jail custody rohorkha bono Dorbar Nok. Lai thangnai 28 March salmario Dharmanagar Anando Bazar SPU camp amchaio khungni Bolero malkhungo manjakmani kwbangma bijrami sip. Aboni yagulo bijrami sip baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhormani Dharmanagar thanani police. Paithago Phulbari Kandi Gram Panchayat ni pradhan no romkha Dharmanagar thanani police, bini mung Sundor Miya. Tangsalo bono Hangkhor Dorbar Nogo tisa khe kwrak sal jora jail custody rohorkha bono Dorbar Nok. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai swngjak khe gosinani nailiya Phulbari Kandi Gram Panchayat ni pradhan Sundor Miya. কোন গ্রাম? হ্যাঁ? ফুলবাড়ি। কোন জায়গা তোমার বাড়ি? ফুলবাড়ি কান্দি, কৈলাসহর। তোমার নাম? তুমি কি করো? কোন গ্রামের পঞ্চায়েত প্রধান? কোন গভর্নমেন্টের? রুলিং গভর্নমেন্ট বলতে? BJP government. কত বছর ধরে প্রধানগিরি করো? তো 19-এর জুলাই মাসে। তার সঙ্গে সঙ্গে এই ইয়ের ফায়দা লইয়া কতদিন থেকে গরুর ব্যবসা করো? না, বেশি দিন। Hakhe Phulbari Kandi Gram Panchayat ni pradhan Sundor Miya kubui da bijrami sip smuggler khlainairok bai kwrwngjak tong. Abono twiwi chaitogwi naitogwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.